suuk vakıtta Gagauziyanın zor durumda bulunan insannar karşı gelirlär bir sıra zorluklarlan. Çözmää onnarı yardım ederlär kuvet götürücüleri. Bu kış 400 kilometra odun verdilär lgota paya görä fukaarä aylelerä. 80 aylä kablettilär birär kilometra odun. Ama aksakallar sovet azaları nışannadılar, ani bu yardım etmeer, ki yaşta bulunan insannar kışı geçirsinnär. Soţial ödemekleri pek küçük, para etişmeer koşullar için ödemää, giymelik almaa hiç tä kalmêêr insannarda para, nışannadı aksakallar sovetin asoţiaţiyası öndercisi Vasiliy Arnaut. Biz sizinnän kablederiz kvitanţiyi об оплате газа. Kiminnän işlärsin, kim dä açêr telefonu: Vasiliy Romanoviç, bendä 2000, bendä 1800, bendä 2500. Düşünmää, 2500 ödemää gazı, aşağı 300-500 ley, a suyu, dur bizim yolla, ani biz çıkmêêrız aptekalardan, neredän bizä lääzım almaa medikamenti. Neredän? Bän sölämeerim, ani biz yok neredän ekmek alalım. Kimi insannarı soba kurtarêr. Küülerin çoyunda bu oldu çıkış, nışannadı Vasiliy Arnaut. Hükümet verer yardım odunnarın satın almasında, ama hep o kadar diil hepsi insannar bu yardımı kablederlär. Ama nesoy kablederlär onnarı? Yollêêrlar leshoza, da dur orada bir gün, iki, leshoz yollêêr seni lesniçestvo. Annaş orada da söleştikten nezaman geläsin. Nesoy var nicä gitsin o adam, kim avtobuslan geldi leshoza. Bu heptän diil dooru. Burada lääzım primariyalar, burada lääzım ispolkom Gagauziya düşünsün ölä bir programa. Kimi primariyalarda insannara, kim en zor durumda bulunêrlar, odunnarı evä götürerlär, haberledi Vasiliy Arnaut. Kurtarêr yaşayannarı o da, ani bu kış taa sıcak hava. Что случилось? С чем связано то, что мы дожили до такой вот степени обнищания, когда 80% населения не могут оплатить коммунальные услуги и не только коммунальные услуги, но и лекарства, и иные некоторые? Ведь, казалось бы, совсем недавно, пару лет тому назад, мы не испытывали эти трудности. Ведь газ стоил 4,5 или 4,7 лея куб, а сегодня 27. Что произошло? Почему в шесть раз как-то газ подорожал? Почему электроэнергия взлетела? Почему энергоресурсы, бензин, солярка и так далее? Asoţiaţiyanın oturuşunda pay aldı Gagauziya Halk Topluşu vitse-spiker Aleksandr Tarnavskiy. O çizgiledi, ani Gagauziya kuvetleri çalışêrlar yardım etmää insannara suuk zamanda. С этого года, с 1 января, будет оказываться помощь в зимний период в размере 700 лей, как на уровне Республики Молдова. Те, кто получает и в республике 700 лей, то им сохраняется 200 лей в месяц. Бюджет вот этих всех программ, которые я озвучил, это совместная работа властей Гагаузии, я не буду здесь перетягивать ни на кого одеяло, больше 100 миллионов лей. И мне кажется, что Гагаузия определённую помощь нашим жителям для смягчения последствий энергетического кризиса и вообще экономического кризиса делает. Gagauziya aksakalları neetlenerlär taa bir sıra danışmaa kuvetlerä yardım için. Tatyana Stavilova, Artöm Topal, GRT Haberlär.